Hi guys, teisa haino hai phung kaham jotono no ani YouTube family rokno, hwnkhe asa khe norok jotono kaham kwrwngno tongbaina. Hwnkhe tini hwnkhe ang Khowai o thango, tamni bagwi hwnkhe ani cycle o kisa petrol danani bagwi para rogo belai no mane dam wngwi tongmani bagwi, hwnkhe taise petrol pump rogo bo crisis wng tongmani bagwi ang petrol pump o no kisa kom bes je manmani manano hwnkhe thangnai nai. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang lama ordek o sok paijak guys, nai naidi chini yang ni lama rok. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mota moti sobainani pala no, hwnkhe tabuk hwnkhe ang Khowai office tolo khe samung ni bagwi sok pai. Mo ani ukuluk ni hwnkhe mo no Khowai ni DM office, hwnkhe tabuk hwnkhe ang actually petrol pump o sok paijak, naidi borok bwswk khe bir wngkha, hwnkhe tabuk bo ang line o no tong tongkho, hwnkhe borok belai bangmani bir ni bagwi naidi dui line wngjak, dui line khaijak, hwnkhe tabuk ang thok namani pore hwnkhe direct nogo thang sinai, kono kam to kwrwi, just amoni bagwi no tabuk ang Khowai dugan o sok paikha eko, mo hwnkhe BPL dugan, norok oro kom dam bai no Khowai chai manano. Tabuk hwnkhe ang para digi o sok paikha eko, naidi bo satung ni jora o belai no mane scenery kaham no nuk tongo, naidi background rok belai no kaham. Hwnkhe tini kisa video short wngkha, hwnkhe tini ni video oro no pailai suwano, teisa malai next video.